Msye, madanm, bonswar e byenveni pour swiv nou progranm Lopinyon, en progranm ki parey zot labitid, zot konnen aprezan, se ki nou abord bann diferan size ki'n arive dan laktyalite okour sa de semenn ki kot nou pa'n zwenn. E parey labitid, nou annan trwa size ki nou pou aborde. Premye size tanto ki nou pou koz lo la, i konsern sa nouvo linisyativ prive pour transpor Link Up. Dezyenm size, i konsern biznes e kou lavi dan pei. E trwazyenm size, i lo sanzman dan letan ki dimoun i annan pour pey bann lamann. E pour abord sa trwa size, nou annan nou trwa partisipan. E premye nou partisipan lo mon kote drwat, se Msye Mervyn Pool. Bonswar. Bonswar. Nou annan nou Madanm Louisiane Jacques. Bonswar. Bonswar. E nou annan nou Msye Mervyn Elizabeth. Bonswar. Bonswar. Ser telespektater, nou premye size ki nou pou aborde tanto, se sa nouvo linisyativ prive pour kree en apps pour ki dimoun i kapab ganny akse avek taksi. Eski zot santi petet ki, mon pa konnen si zot pran taksi annan deler ou si annan dimoun dan nou zalantour ki pa, eski annan en nesesite ozordi zour pour pran en kalite keksoz koumsa, sa apps pour ganny en transpor, ganny en taksi? Wi, mon panse i annan en nesesite, espesyalman avek lavansman teknolozi dan Sesel. E par egzanp, kan nou vwayaz aletranze, nou servi bann apps parey Uber, Careem, Dubai. So, i enportan e i ede dan diferan fason. Premyerman, si ou dan en landrwa, menm en touris i dan en landrwa kot i pa pe war en taksi pase, i pli fasil pour al lo la. Apre, son lot lavantaz, se ki sa pri i deza afiche lo sa app e ou konnen what you are getting into. So, olye ki ou pe zis pran en step in the dark, aret en transpor ki kas en pri dan son latet. E sirtou konmela kot mon panse bokou dimoun pa servi meter, lo sa app i pou deza montre, so si ou'n klik lo la, i vedir ou'n dakor avek sa pri pour sorti point A pour al point B. Louisiane, ou panse, ou servi annan deler transpor, ou panse ki keksoz? OK. Ler nou regard levolisyon transfer, kantite dimoun ki ti servi taksi dan lepase ti vreman minim konpare avek konmela. Ler mon pe dir transfer, mon pe dir tou sort, nou pa sipoze pe koz lo pirat, me selman nou koz an zeneral, taksi, pirat, bann fares pour bann bis ki anmenn zanfan from lekol pour dan lakour, dan lakour pour lekol. So, tousala nou pe regard lo kote transfer. I vreman enportan ki dimoun i ganny sa konfor, me selman zot bezwen get zot pos osi. Sa i en keksoz ki nou fodre pe realize. Nou annan fason pour nou regard, wi, i normal pour dimoun servi taksi, me selman i normal osi pour zot ganny bann lezot fason pour zot kapab deplase. Annou pran en legzanp, en dimoun ki ti abitye servi bis oparavan, konmela i pa anvi servi bis, i anvi annan en transpor, i pa kapab afford, me selman i anvi deplase. Dakor. E mwan, par egzanp, mon reste Beau Vallon, mon anvi, mon annan en sitiasyon ki mon anvi al lopital, mon anvi regarde lekel sa bann dimoun ki annan transpor, ki dan mon landrwa Beau Vallon, ki pou anmenn mwan lopital pli vit. So, ou santi i annan keksoz pozitif. Yes, vreman, wi. Dakor. OK, Msye Mervyn Elizabeth. Mon lopinyon lo la i very simple. At the end, nou en pei ki pe devlope. So, nou bezwen war bann inovativ parey pe come up. Si ou war bann inovativ parey pa vini dan en sosyete, savedir i annan en problenm avek devlopman pei la. So, parey mon koleg Mervyn in dir, partou dan lemonn nou pou, kot nou, nou vwayaze, nou servi bann app parey. E mon krwar i pou en plus pour nou pei. Lo kote kliyan, definitivman, ou ganny accessibility avek transportasyon vit, en pe pli vit ki ou ti pou gannyen normalman, kot ou bezwen al call en dimoun, esper li, lot, lot. E parler, i depan dan letan osi ki ete, pandan lazournen, ou kapab pa pe gannyen. Lo kote bann operater, definitivman, akoz i sipoze annan plis travay ki pe antre pour zot. Souvandfwa dimoun zot panse petet ki taksi i sarz bann pri en pe egzorbitan. E lefet ki la ou annan apps ki donn ou egzakteman pri, i kapab remet en konfyans dan taksi? I pou remet en konfyans otan ki bann drayver taksi i come on board dan sa sistenm. E pour bann ki pe come on board, definitivman sa i pou dan zot lavantaz. Me parey nou pe tande lo medya sosyal, menm dan nouvel, i pou annan bann dimoun ki pa pou le anbark lo la. So, be, sa i pour zot prop loss, akoz si ou pa pare pour al lo en keksoz ki transparan, ki pe anmenn biznes anver ou, be selman sa, i pou ogmant serten konpetisyon dan taksi. Akoz ki arive dan lepase, bann drayver taksi Sesel, zot paret en group dimoun ki'n ganny overprotected over the years. Wi. Ou konpran? I paret ki en ta lalwa pa aplik pour zot, zot ganny konsidere konman en pti group separe. Wi. Ou war? Be sa i pou kapab sey level en pe sa playing field. Akoz, par egzanp, menm sa sistenm laliny ki taksi i servi. OK? Nou koz lo fair trading, nou koz lo konpetisyon. I stifle konpetisyon. Mon sorti Praslin avek mon sak, mon debark airport Mahé. Akoz mwan konman en kliyan, mon napa drwa swazir en taksi ki mon anvi? Ou konpran? I mon drwa sa. Lekel ki pou fors mwan pran sa premye taksi ki dan laliny, si mon pa anvi? Mon pa kontan sa loto, sa drayver mon'n deza annan en move leksperyans avek li, i mon drwa konman en konsomater pour dir mon anvi sa enn ki laba deryer. Me over the years, in annan en sistenm ki'n overprotect bann taksi drayver e petet sa i ava en fason pour redwir en pe sa bann issues. Eski i bezwen petet lefet ki ler nou pe antre dan bann sanzman, bann modernizasyon, i annan touzour en retisans, mon krwar letan en nouvo keksoz pe vini, sa ki ti la, ki'n abitye ek son sistenm travay, i le mentenir sanmenm sa, akoz petet i annan benefis pour li. Mon kontan ou'n abord sa. Mwan, mon ti annan en kantite kestyon ki mon ti a kontan demande, akoz ler ou regard bann taksi drayver en pe pli zenn, zot vreman pe akeyir sa. Just like you said, most probably, i annan bann zenn i abitye avek sa bann platform online, internet, e zot vwar li en keksoz ki vreman ede. Me i annan bann ki en pti pe pli aze, zot retisan. So, nou ti ava kontan konnen, eski i annan bann bon rezon valab vreman ki zot pa dakor avek sa bann platform, akoz tou dimoun ki vwar, parey ou'n dir, tou dimoun ki travel, i vwar nesesite ki mannyer i save ou en kantite letan, i nepli ler pour nou al kot taksi B. I nepli ler pour nou, kote i annan taksi, nou bezwen al lo taxi stand, kote i annan taksi, nou bezwen al airport, et cetera, oubyen Eden Island. La i ler pour mon bezwen en taksi, mon reste Saint Louis, mon konnen i annan apepre 10 taksi dan zanmirant, e sa 10 taksi, enn i 1 minit pli prese ki mwan, mon a pran li. Or, ler mon gete, i annan senk zetwal, sa lot i annan zis de zetwal. Kontrer, la ki pou annan konpetisyon. E mwan, mon pou azoute, bokou konpetisyon osi pou depan lo sa taksi ki mannyer, eski, ler nou get an deor, i annan taksi, i annan internet, i annan taksi i anvi donn ou en pti juice, i annan taksi i anvi donn ou en pe delo. Ou konnen, i annan taksi i demann ou pour met ou lanmizik, sa ki ou anvi. So, nou anvi vwar Sesel devlop atraver koumsa, e la prezan ki nou pou vwar konpetisyon lo sa laliny. Ou panse pou ede amelyor zimaz bann taksi, akoz avan petet dimoun santi ki zot ti ganny sarze en pe egzorbitan, petet i ava en pe plis konfyans? Ya, lavantaz sa app, byensir, mwan, mon ganny sans zwenn avek the owner. E keksoz ki dimoun pour le moman pa ankor ganny konpran pour dir Link Up i en biznes li, ki pe anmenn biznes pour, i en platform, en app. OK? So, lavantaz pour kliyan, se ki i ganny access vitman, i pou, definitivman, i pou annan plis konfyans, parey Mervyn in dir, akoz ou pou war konbyen ou pe al ganny sarze. So, ler ou war pour dir mon pe ganny sarze 500 roupi, mon either dakor oubyen mon pa dakor. So, i fasilit sa, e sa pou anmenn sa konfyans. E parey Louisiane in dir, lo kote sa service delivery, sa customer care, i pou bezwen vini akoz then, ler si mon pas dan ou transpor, mon pa'n satisfe, Mon pa bezwen dir ou, mon, me ler mon sorti, mon kapab mete ou pou ganny zis en zetwal. Me si mon'n satisfe ou pou ganny senk zetwal. E mwan konman en nouvo kliyan, ler mon pou war pou dir, be, ok, Mervyn, i pe vin zwenn, i pou vin zwenn mwan, manman, be, li annan senk zetwal, savedir servis i bon. Ou konpran mwan? So, la ki nou pou konnen lekel ki anvi travay, lekel ki pa anvi travay. Si ou pou gete, par egzanp, nou bann touris ki annan de ler pe demann ou kote pou ganny taksi, ouswa zot pe tyake, pe menm pran bis, akoz zot pa konnen kot pou ale. Eski petet i ava ogmant biznes pour taksi atraver lefet ki touris i ava petet ganny akse avek sa keksoz? Definitivman. Me selman, lot kote, sa biznes, i pou bezwen fer son marketing byen. Akoz zot bezwen target bann landrwa, par egzanp, airport, ler dimoun i vini, zot konnen pou dir Sesel, si ou bezwen taksi, download sa app, ok? E mon krwar sa app i free of charge, si mon pa tronpe. So, zot bezwen travay lo la. En lot pwen osi mon anvi fer sorti lo sa issue. Mon'n deza konmans en biznes dan lepase, nou'n fer li pandan 2 an, i pa'n marse, i pa'n successful, nou'n ferm sa biznes, nou'n fer loss, e nou annan bann det nou bezwen repeye. Taksi osi bezwen parey. Si en dimoun i dan taksi, i pa pe fer son kantite biznes ki i bezwen, i pa anvi antre lo tel platform, e apre i pe konplent, i pe dir i pa pe ganny biznes. Si biznes taksi pa pe marse, ou fermen, ou vann sa loto, ou fer en lot keksoz. Pa bezwen annan bann lenterferans gouvernman dan sa pei pour protez serten biznesmenn, akoz napa dimoun ki spesyal dan biznes. Si ou biznes pa profitab, ou fermen, ou fer en lot keksoz. Ok, sa letan pour dir gouvernman i bezwen enterfer, anpes sa arive, non, non, non. Si ou biznes, en biznes i bezwen profitab. Si i pa profitab, you're in the wrong business. E ki pou arive? Bann dimoun ki pou adapte avek teknolozi, zot pou benefisye lo sa bann retonbe. E sa i normal. Petet sa osi ava vin parey en espes siv, bann dimoun ki anvi travay e travay dan en fason transparan, zot a benefisye, e sa ki pa anvi, evantyelman zot ava soufer the consequence. Be sa i normal dan biznes. Louisiane, eski letan nou pe gete, ou a krwar konmsi Sesel i bokou pa oule devlope an term apps? Ma donn ou en legzanp, en. An Frans, kot mon grandi, si ou bezwen en plonbye, si ou bezwen en elektrisyen, ou annan en apps, ou war Pierre, Paul, Jacques, i en elektrisyen, ok? E ou war, i mete son zetwal, si i travay byen, si i ser, ou bezwen elektrisyen deswit, ou bezwen plonber deswit. Eski Sesel i pe tarde, i pa pe evolye, ou tann dimoun pe rod elektrisyen, plonber, etsetera, me i pa konnen kot pour ale, i annan en ta dimoun petet ki pare pour ofer zot servis. Eski nou pe tarde pour evolye isi Sesel? Finalman, nou'n ariv lo sa topik. Avan nou koz lo app, annou sey koz lo sa bann dimoun ki pe supply, provide internet. Be annou get Sesel en kou. Annou get nou pep en kou. Akoz pour nou ariv lo app, nou bezwen kapab afford internet. E se sa lakle tou larestan keksoz. So, mon ti a kontan kekfwa SBC i kriy sa bann dimoun, sa bann lorganizasyon, met zot la devan, nou ti a kontan konnen, tande ki zot annan pour dir, vi ki i annan levolisyon lo kote internet, bann platform. Alors, vini, vin koz avek nou pep, vin dir nou ki zot plan pour nou kapab launch lo sa kote. Selman akoz sa i en inisyativ prive, sa Link Up. I kapab parey en dimoun prive vini fer travayer, whatever, ki apel li. E donk, petet i plis en linisyativ prive. E Msye Elizabeth, ou panse nou pe bouz dan sa direksyon ou? Mon pou share en pe parey Louisiane in dir, nou bezwen annan sa fasilite affordable in the first place. Then everything will follow. Me selman mon war i annan en bon pe bann app, parey dan letan COVID, nou war bann app pour lekol, pour aprann dan lakour, lot, lot. So, ou war sa abilite i la, me selman i vin ler i annan, parey en crisis, en bezwen, zis parey Link Up. Si ou manke sa msye ki'n vin ek sa lide, in war the back and forth ant taxi, gouvernman, omnibus, KAL, lot, lot. Prezan, ler ou pe gete, i en solisyon dan li menm. So, parler bann dimoun i asize, i get bann problenm ki annan, then i come up avek en solisyon. So, mon war nou pe al dan sa laliny, me selman kekfwa pa lo sa vites ki nou sipoze pe ale. Wi, wi, par egzanp, i annan dimoun ki vann pwason, e a sak fwa son bato pe antre, mon war pe advertise lo Facebook. Donk, i link de keksoz. En keksoz ki ou annan pwason e ki en lot dimoun pe rod pwason e bouz en pti pe dan sa levolisyon. Egzakteman. Petet, eski pou tir, avan mon fini, ede tir en pe presyon lo transpor? Akoz, si par egzanp, en dimoun dan ou fanmir i malad, i bezwen al lopital, letan ki ou pe esper lanbilans, eski petet ou call deswit, eski tir en pe presyon lo transpor dan pei, lo transpor piblik, lo bann resours Leta? Statistik ki mon napa se ki kantite Seselwa ki lo internet, lo en baz 24 lo 24, be selman mon krwar laplipar dimoun i annan smartphone, laplipar dimoun i annan data, nou napa bann detay, be selman, an zeneral, yes, akoz si ou annan ou smartphone, ou connected, it's just a matter of pez en bouton. Wi, wi. Par egzanp, si en dimoun i malad, olye petet esper lanbilans ki lwen, i kapab deswit fer vini. Aprezan nou pou bouz lo nou dezyenm size tanto. E sa dezyenm size i konsern biznes Sesel, kot nou tann bokou bann lakonpannyen ki pe vann wholesale, osi laboutik, kot pe war i annan bann gro margin. Ou krwar, mon pa konnen Louisiane petet, ou krwar, mon tann tou dimoun depi laboutik, bann dimoun ki annan biznes, tou dimoun i dan struggle aktyelman, ki ou panse? Ok, ler ou regard wholesale, i annan son bann marsandiz ki vini, i annan bokou, fer krwar wholesale nimero 1 avek wholesale nimero 2, zot de zot fer vini menm zafer, dile Anchor par egzanp, en legzanp, en, that's just an example. Alors, most of the time pour li ganny son pri afordab, i bezwen order kekfwa en 20 container. So, satirasyon sa prodwi, once ki i ariv Sesel, i bokou. E zot vwar zot, i bokou akoz ou annan en pti git konsomater. Yes. Vwala. E zot vwar zot, zot kwense, and they have to end up ki zot sey vann li an deor, par enn, et cetera, et cetera. Apre, i annan, si i vann sa prodwi, par egzanp, 15 roupi avek bann retailers, me it so happen ki pou bezwen vann li kekfwa 12 roupi avek bann dimoun endividyel pour sey get rid of it. So, sa retailers i pe aste li 15 roupi, unfortunately, i bezwen met son pri lo la pour li vann retail. Alors, i vin sa problenm ant sa endividi ki pe vin aste, li i kontan pour li aste sa 12 roupi. Sa retailer li, i annan tou son taks, tou son depans. I bezwen met son profi lo la pour li vann li 18 roupi. Ki fer i annan, mon pa war wholesaler i annan fot la. Mon pa war retailer osi i annan fot. E mon pa war nou endividi, akoz mwan osi tou mon aste wholesale. Mwan osi mwan fanmir Seselwa, mwan osi mon anvi aste par karton. Ok. Me selman lo Dapre ou, problenm se lamas ki nou napa pour vann tou sa keksoz ki fer vini. Msye Elizabeth? Well, mon pwennvi as entrepreneur, businessman, nou'n fek sorti dan en crisis, COVID. Mon pa le reanmenn COVID ankor, me selman sa lenpak i ankor la. Dan term kot ou ankor pe recover bann losses ki ou'n fer, e forging forward, still ou annan bann nouvo investment oubyen nouvo keksoz ki ou bezwen pe met an plas pour ou operate. Me selman i annan the misconception ki mon war parler serten zofisye gouvernman i krwar pour dir biznes in fini. Wi, nou pe operate, me nou pa ankor ariv lo sa nivo ki nou sipoze arive at that time. So, i pou pran en pti pe letan. Mervyn? Anyway, lanvironnman biznes, si gouvernman pa mel ladan, evantyelman i pou sort out son lekor. OK? Pran en legzanp. Si ou pran en transpor, ou konmans depi Union Vale, ou mont ver Anse Etoile. Tou le mwan, i annan en nouvo laboutik ki ouver. OK, mon pe egzazere, byensir, me selman konte. Sa popilasyon Anse Etoile, i pa sanze as much. OK? The more shops ki annan, zot pe divide sa market antre zot. Alright? It's OK. Les zot. Ouver 1000 laboutik si ou le. Selman sa ki pou arive, sa laboutik ki fait, i ava fermen. Sa wholesale ki fer vini tro bokou, i pa kapab vann. E i struggle. The market pou regulate son bann keksoz. Ou konpran? Ou pa kapab reste dan en biznes ou fer pert. OK? So, mwan, mon dir koumsa, les li. Nou annan nou 1000 laboutik, i ava regulate son lekor. Problenm, se ki ler nou anvi ki gouvernman i enterfer dan biznes. Right? E deza gouvernman i ankor pe enterfer dan biznes. Gouvernman i fer retail, zot fer kouver farmasi, ti annan en outcry lo la, zot in go ahead, zot pe compete avek dimoun prive dan menm batiman avek sa prive. Ou konpran? Gouvernman should step out, kontinyen son rol regilater, pa mel li ladan. E ler i annan bann issues ki pe leve, par egzanp dan ka wholesale, retail and whatever i ete, aplik lalwa, be apre sa ou pa kapab take sides. Dan biznes, evantyelman, sa ki fail will lose and will phase out, e sa ki successful, i ava rise up. Wi. Selman, gouvernman in bezwen entervenir akoz kot in met an plas serten pri fix lo marsandiz. Akoz si pa ti'n entervenir, laboutik i vann bann pri ki vreman kot i monte e i desot en pti pe sa 15% margin ki zot fer. Wi, me gouvernman in rod the easier way out. Ou konpran? The way out, se pa pour ou met pri kontrol. The way out, se ki si i annan bann cartelling ki pe arive, ou deal avek sa. Si i annan price fixing ki pe arive, ou deal avek sa. Ou konpran? Me selman i paret mwan sa i en tro gro... Ou dir les marse fonksyonn ki mannyer i oule. Savedir marse i dikte son lekor, i met son prop pri. Wi, as long ki pe fer li under the rule of law. Me ler keksoz pe ganny fer dan en fason price fixing, cartelling, i paret mwan gouvernman, swa i pa anvi, oubyen i napa resours, oubyen i pa konnen ki mannyer pour tackle sa issue, the easiest way se pour met en certain form of pri kontrol. Luciane, eski ou santi petet pour biznes i fasil konmela, pour pran en biznes pour operate, pour fer fonksyonnen, ou petet i annan en sanzman mantalite, bon, mon pa konnen. I domaz, i sad pour nou dir, lakantite biznes kreol Seselwa i pe redwir, redwir, redwir an kantite. Mon regard mon bann koleg ki dan retailers, mon bann Seselwa, vreman Seselwa, ki zot, nou koze, zot telefonn mwan, ler zot war nou pe ganny bonbarde lo televizyon, lo rezo sosyal. Zot konman bann Seselwa ki pe soufer parey nou menm, zot sa bann dimoun ki vreman pe manz margo zanmer, ki santi sa douler, sa difikilte, sa constraint ki toulezour ou annan en problenm ki ou bezwen rezoud, toulezour ou bezwen tap bokou laport e bokou laport pa ouver, toulezour ou pa konnen, ou nepli konnen kot ou pou ale, akoz ou sey anvoy email, ou sey anvoy en telefonn, ou sey anvoy en text, en WhatsApp, napa byen byen dimoun ki pare pour kapab ekout ou. E apre osi, mon pou mansyonnen osi, bokou, bokou labank, zot koz kartel, me selman bokou labank, annou get bann pri for rate of exchange, annou get bokou bann pri point of sale, bann keksoz koumsa ki i pa pe ed ditou, ditou pour ede ki biznes i al en pti pe pli byen. Petet mon pa konnen akoz nou frer ek ser Seselwa krwar zot pe abandonn biznes ou kwa, ou tou pe preski al dan lanmen. Bokou, bokou i pe abandonn biznes akoz zot pa pe ganny sa led. Bokou i pe abandonn biznes akoz i pa konnen ni menm kote i pou ale, kote i pou al tap laport. I annan bokou ki i telefonn nou, nou lasosyasyon pour sey rode, be sa bann ki laba kote in kapab pase li. Sa enn ki la mon war li pe ouver kat laboutik li. Nou, nou Seselwa nou annan zis enn ki nou pe sey survive avek sa enn, kan nou pou vwar i annan bokou ki pe ouver de trwa. So, annou demann nou lekor kestyon osi, kot nou'n al mal, e kwa ki nou kapab fer pli byen pour ed nou pti Seselwa, pour nou kapab al en pti pe pli devan parey lezot i kapab ale, e kote zot pase. Akoz souvandfwa kot ou pase, en labank, ou pou bezwen al eksplike ki mannyer sa bann ki'n annan senk, sis, zot in kapab pas labank, zot in byen pase. Mervyn, konman ou war biznes, i fasil annan biznes, ou operate. Petet ou pou annan touris. Donk touris in repick up, petet i diferan. Well, biznes li menm li, Sesel, i pa fasil li, en. I annan de trwa keksoz ki fer li pa fasil. Parey Mervyn in dir, se lenterferans gouvernman, ou war i annan en sekter ki i lib, en lot sekter ki annan bokou restriksyon. E sa i pa bon. Akoz then the playing field i pa nivo. Sa Mervyn in kouver en pe. Dezyenmman, wi, in vin en gran lavantaz ler i annan bokou touris ki pe rantre akoz this is our main source of income. Me mon krwar i annan en disparite when it comes to biznes ki travay avek touris li menm, avek biznes ki siport bann biznes ki travay avek touris. So, at the end of the day, parey bokou koze ou tande kot tourism is our butter, me i pa vreman, pa tou dimoun ki ganny sans, ganny access pour travay avek touris. Menm kanmenm zot annan sa standar pour fer li. So, sa i dezyenm keksoz. E apre, par ler, i annan bann polisi oubyen bann regilasyon ki ganny mete, ki ganny, mon kapab dir, ganny enpoze, par ler kanmenm i annan konsiltasyon, me sa konsiltasyon i zis en fasad par ler, desizyon in fini ganny pran, be par ler sa i afekte biznes. Akoz nou bezwen konpran, parey bann dimoun ki bann zofisye gouvernman, bann dimoun ki travay dan gouvernman, ou pe al rod en servis kot gouvernman, zot pa pe ganny konpran zot menm pour dir ou dan en biznes, ou, savedir, ou letan la i koute la. Tou keksoz i bezwen ganny fer vitman la. Ou konpran? Be i annan sa bann tarde, i annan, regarding polisi osi, ler ou pe gete, parey mon pe dir ou, en legzanp mon donn ou, mon annan en kontra mon sinyen ek gouvernman fer krwar pour 2 an, pour mon netway obor semen. Demen, mon fini set mon pri, savedir pour 2 an, i pou koumsa. Apre ou tande pour dir i annan 13enm mwan saler ki vini, ou pou bezwen donn travayer 13enm mwan saler, ou bezwen donn ou bann part-time 13enm mwan saler ki pa'n ganny factor in dan sa pri. So, tou sa bann keksoz nou bezwen par ler asize gete avan nou pran en bon desizyon. Mon pa konnen, petet pour mwan i sanble mwan en pe difisil, petet i fasil, bann peyman pour taks, bann diferan keksoz ki sipoze petet fer online pli rapidman. Eski ou santi petet swa nou pe trenn lipye, ouswa petet zot an prosesis pour fer sa, me pour le moman, ki mannyer ou pe vwar sa bann keksoz? Mon, annefe, mon menm at a loss. Mon fek al kot Fon Pansyon last week, akoz i annan bann aryeraz, bann zafer koumsa. Kot, si mon pe demann sa dimoun si i annan en fason pour pey online. I dir mwan i annan, bezwen anrezistre, sepa. Be selman mon krwar konmsi napa en push pour fer bann keksoz vin, konnen, tou keksoz mon krwar i en keksoz difisil. Me par egzanp, mon donn ou en senp legzanp. Si nou pey nou bill lo PUC, zis ou ale, ou tap ou customer, ou tap ou larzan, e i antre, i fini. Be, mon krwar sa i en pe pli konplike. Wi. Selman mon annan en lot pwen pour fer sorti lo sa zafer regilasyon ki Mervyn pe koz lo la. I paret mwan, i annan en disconnect ant bann dimoun ki fer polisi e ki dan lotorite avek biznes. OK? E mon'n pas ladan, mon konnen. En biznes ki ou ti kapab ouver avek 50 000 roupi e konmans run li, e par egzanp, Lotorite Lasante Piblik i donn ou bann milestones. Ou konpran? Konmsi antre, be empathetic. Zot pa fer sa. Ou en small business ki pe start, zot met ou on par avek bann industry. E the same guideline i apply pour ou. E mon'n pas ladan mwan, akoz en biznes ki ou ti kapab ouver li avek 50 000 roupi la. Rekomandasyon Minister Lasante, i pou require ki ou ouver li avek 500 000 roupi. OK? E sa biznes pa ankor ni ganny try out li. Evantyelman, si i fail, ou end up avek sa bann debt. So, i mank sa, i annan sa disconnect ant bann dimoun ki fer desizyon avek sa dimoun ki on the ground. En lot difikilte ankor dan biznes ki mon'n mansyonnen, be selman mon anvi al pli an detay. Gouvernman pe compete ek sekter prive. OK? E enn sa bann issue ki ti'n ganny deal avek, ki ou a krwar in ganny brush under the carpet, i sa issue of GICC, par egzanp. E tan ki sa bann keksoz i arive, sa pti dimoun ki pe sey achieve en keksoz, akoz ki arive, i pe lalit kont gouvernman. E if only it was fair competition. Ou ti a dir mwan koumsa i annan en sistenm kot i annan bann clear bidding. GICC in met pour li, X in met pour li, Y in met pour li. Me i pa arive sa. Ou fer ou proposal ou, somehow, without ki zot pas sa bann process, sa bann dimoun i ganny sa bann kontra. OK? And it's there. E dimoun i trouve sa bann keksoz. Ki mannyer dan son prop pei, en pti biznes i kapab compete kont gouvernman? I enposib. Wi. Zis pour dir, GIC i Green Island Company ki owned by IDC. Me selman, sa ki ti pou enteresan petet vwar, se eski lefet ki gouvernman i donn avek GIC sa serten biznes, eski i ede fer desann kou? Ou war, akoz gouvernman i dir, mon donn biznes avek sa dimoun akoz an term kou. Wi, be dan biznes, i annan bokou plis ki kou. Ou konnen, zot in adopte en sistenm, e mon rapel byen, pa tro lontan pase, Minis Finans ti dan Lasanble Nasyonal, kot i ti ganny kestyonnen lo why is it ki GICC in ganny sa proze pour refer Library Nasyonal. E son larepons sete sa. Zot in la tou sa letan, zot pa'n kapab deliver lo library, nou, nou pe deliver. Ou konnen ki mesaz sa i pase? The end justifies the means. Ou konpran? De mal pa fer en byen. Ou konpran? En keksoz pa'n ganny fer, in mal fer, fer li dan latransparans, les dimoun bid. Apre, ler nou konsider bann bidding process, nou pa kapab get zis pri. Ou konpran? Akoz ou pe konstri en batiman, ou rod senk, sepa kat, senk kotasyon, pour annan enn ki pli bon marse ladan. Eski sa i rezon pour pran li? Nou bezwen gete, does it make sense? Ki bann keksoz ki pe ofer, ki quality material, ki mannyer i pe tret son bann travayer. I annan tou sa bann issues, nou pa kapab get zis nimero. Louise-Anne, ou panse teknolozi i pe al a lankont, i pe al rankontre bann biznes pour fasilit zot lavi? Wi. Ler mon regard diferans avan COVID, ki mannyer tou dimoun ti pe taye enn deryer lot, by le 21, taye pour al pey zot taks, lafen di mwan pour al pey pension fund partou kote. Sa osi i en keksoz ki i pou redwir lakantite perdi letan ki nou al fer dan laliny. E la mwan mon vwar mwan, mon'n kapab finalman annan bann platform online ki tou keksoz, laplipar, Cable and Wireless mon pey online, pension fund mon pey online, OK, ou'n konpran pension fund, petet. Yes. Nou ankor petet ankor pli difisil, OK. Egzakteman. So, menm si ou pa bezwen sa platform pension fund, from your bank, ou annan online service, ou find out bank account pension fund, ou find out lezot bank account, you do once a month, you have everything saved, e la ou zis fer antre son amount, i donn ou tou son lenformasyon. So, slowly but surely, nou pou arive ladan. I zis ki sa bann departman, parey legzanp pension fund, zot fodre pe edik zot bann lezot dimoun osi pour donn fasilite pli fasil pour dir, wi msye, mon a ed ou oubyen mon a pas ou avek sa lot dimoun ki kapab pli ed ou ladan. E nou anvoy sa bann lenformasyon pour ou, and then i fasil, wi. OK, Mervyn, sa bann teknolozi, ou santi i fasilit biznes, ou konpran, petet ou fer bann peyman direk? Ya, i fasilit biznes. Mwan personally, i fasilit mwan en kantite. Parey Louise-Anne in dir, bann bills, bann peyman ou kapab fer online. Menm si ou pe pey en lot servis osi, konmela ou kapab fer li direk. So, i en pe pli fasil, i en pe pli transparan. Me selman nou still annan sa issue of ease of doing business in Seychelles. Mwan toultan mon pou tap en pe for lo la, sa digitization pe vini, me i annan bann lezot keksoz ankor ki nou bezwen fer sir i tonm an plas. En senp legzanp parey la, tanzantan, partou, dan tou lofis ki ou pe ale, pou demann ou, ou kart idantite, ou bann dokiman, ou pou bezwen anmennen pou print, pou fer kopi, lot, lot. Kan ti kapab annan en sistenm gouvernmantal online ki annan tou detay lo la, sa dimoun lo sa computer laba, i pa bezwen kriy ou pour ou desann. Zis i tap lo la, ok, Mervin Elizabeth la, tou son bann detay, print sa, met laba dan en file. So, mon krwar sa ki nou pou bezwen bouz en pti pe plis ladan. Zisteman pour pa gat sa letan, i pa al kekfwa siny en dokiman oubyen pour donn ou detay personnel. I fek annan en seminer avek bann biznes de trwa zour pase, kot zisteman, mon krwar gouvernman pe esey fer an sort ki i met en espes platform pour kapab diskit avek bann biznes, pour zot kapab met an avan tou zot bann lide, zot bann keksoz ki zot pas atraver. Me byen, avan nou fini, en bann keksoz ki mon tann bokou piblik an zeneral, i konsern sa 15% margin ki ganny mete lo bann prodwi. Ou santi ki sa i normal, mentenir sa 15%, ou sinon, fas a kou, i annan ki bokou pli o, i annan ki panse petet devret tir sa bann keksoz, ki mannyer ou panse ou? 15% margin lo, lo retail, lo sa ki dimoun i aste dan laboutik, et cetera. I sipoze sa normalman, en? Wi. Anyway, kestyon pe demande ki mannyer nou'n come up avek sa nimero 15%, eski ti ganny kalkile, nou kas dan nou latet, you know, how does that work? Akoz, what about bann lezot kalite biznes, par egzanp, ki pa dan retail? Ki mannyer ki zot, ler ou fer costing, ki mannyer nou kalkil nou profit margin, par egzanp? Ou konpran? Eski nou baze lo 15% oubyen i plis? Lo lakantite petet ki nou vann. Pardon? Lo lakantite ki nou vann. Wi, petet ou annan economies of scale, alor, be selman, dan lekonomi liberal, en dimoun i lib pour swazir, i konn son lakantite ki i pe vann, i lib pour li swazir son profit margin. E evantyelman, se market ankor ki regulate. Par egzanp, i annan sa issue ki ti dan nouvel resaman, sa msye ki vann son takeaway 30 roupi, par egzanp. Which, by the way, pour mwan, it seems impossible ki sa dimoun pe fer okenn profi. Be selman, again, se marse ki pou determinen. Si i pa pe fer en profi, savedir i pe fer en loss, a longer ditan, son biznes pou fermen. Si li pe kapab keep li running, savedir son profit margin ki li pe fer, i sustainable pour li. E i donn li en competitive edge lo lezot dimoun. Be sa, dimoun i lib pour li fer sa, e konsomater i lib, si ou anvi manze 30 roupi, oubyen si ou anvi 60, i ou swa, and the market i regulate son lekor evantyelman. Dakor. Louisiane, sa 15% margin, ou panse i en bon keksoz, ou les ki mannyer nou oule, ki mannyer? Ok, annou met li, nou pe lwe laboutik, nou pe lwe li 25 000 roupi. E en lot laboutik ou pe lwe li 250 000 roupi, just rent. Alors, eski lekel ki ou mazinen 15% i pou pli valab pour li, e lekel ki pa pou ni menm kapab ni ekoute ou pe donn li 15%? I pou al dan bann 30%, most probably even more. Nou annan laboutik Sesel ki pe pey sa bann pri koumsa, e nou annan laboutik ki pa pe regarde sa 15%. Akoz i pou fou pour li menm even ekoute pour li fer 15%. So, lo sa kote nou bezwen regarde. I annan dimoun ki pe ganny li 1 roupi profi dan vann son pake diri, son bann groceries. Me i annan dimoun ki pe ganny li 200% profi akoz i pe vann li zis en telefonn, en televizyon, oubyen en meb, oubyen keksoz koumsa. So, annou regard antye. Ler nou pe koz biznes, lo kote profi, lo kote 15%, annou ouver nou lizye en pti pe plis pour regarde lekel sa bann dimoun ki vreman pe ganny li 25 sou diferans, e nou pe lager akoz i pe vann li 25 sou sa 10 sou, sa diri a 10 sou ki pe vann li 25 sou diferans. Kan menm dimoun, i pou li menm ale al aste sa gro televizyon 52 pous a en pri vreman ser. Ler nou menm nou al online oubyen nou aste an deor, nou konnen byen konbyen sa i koute. E i pa fer konmela pour dimoun fer diskriminasyon lo sa kote. Annou get keksoz en pti pe pli rezonnab, silvouple. Ok. Mervyn? Well, lo kote sa 15%, mwan mon dir i depan lo ki prodwi oubyen servis ki ou pe rode. Parey lo bann keksoz de baz ki mon aprann zot in retir sa 15% pour fer li pli affordab. Be mwan mon pou al en pti pe pli lwen in regards to sa. Parey ou fer vini en keksoz sorti deor, i vin par, dizon par bato oubyen par avyon, Customs i sarz ou 15% lo ou freight osi tou. Value added tax lo ou freight. Me ki mannyer ou kapab met ou en value added lo en servis ki ou pa'n ganny isi, akoz ou freight i from deor pour isi. So, mon kestyon i sa, e nou pe rode akoz keksoz i ser. Be ler Louisiane in fer vini son keksoz, in ganny sarze sa 15% lo son freight, pa lo sa prodwi, lo son freight. Me otomatikman lo ki i pe al pas sa kou, i pe pas lo konsomater. So nou bezwen get keksoz osi from the port of entry, kot i antre, ki mannyer sa dimoun ki pe fer vini, konbyen i pe peye sa margin laba. So, selman, i annan osi ki dir, petet par egzanp, sa ki nou pe dir nou pou vann, e pri ki pe ganny vann dan laboutik i totalman diferan. E se petet pour sa ki gouvernman i esey rekiper en pti pe atraver zisteman sa VAT. OK, ser telespektater, aprezan nou pou bouz lo nou trwazyenm e dernyen size tanto. Sa i lo lefet ki gouvernman in deside pour revwar bann prosedir pour peyman pour bann lamann kot dimoun aprezan i annan 14 zour pour zot al pey zot bann lamann. Eski, Msye Mervin Pool, eski avan 3 zour pour al fer peyman pour lamann, konmsi ti en pe tro zis, eski, ki mannyer ou vwar? Wi, 3 zour i vreman pti gin, espesyalman si en dimoun i travay, menm si ou dan biznes, ou okipe, en pe plis letan i donn ou at least en letan pour plan, e apre osi, nou pa kapab assume pour dir sa dimoun i annan sa disposable income lo li la pour li al pey sa, petet i bezwen fer en demars rod sa larzan. I vre, in fer en enfraksyon, in kas lalwa, be selman osi nou bezwen realistik pour dir sa dimoun i bezwen, premyerman i bezwen rod sa larzan, i bezwen rod sa letan, deplase, al kot sa, mon krwar kot lakour menm, Lakour laba, wi. Wi, so i demann en pe letan pour kapab go through the process. Louisiane, ou panse petet i en bon keksoz pour zot donn en pe letan dimoun pour vin pey ou lamann? Wi, kekfwa en keksoz ki nou kapab, mon pa konnen si fezab, si non, sa osi nou kapab regarde si nou kapab pey online. Kekfwa lakour osi kapab sey rod en fason, akoz sa i pou redwir, parey sa msye in dir, letan pour ariv laba, etcetera, etcetera. Si kekfwa i annan en fason pour nou pey sa online, nou anvoy, nou kapab scan, nou anvoy nou fine. Sa i konte. Me selman dan lot kote osi, ler nou pe realize, you do the crime, ou pou bezwen rod en fason, akoz i ou fot, ou konnen ou ki'n fer li, ou bezwen rod en fason pour fer sir. Me mon dakor avek sa 14 zour, akoz parey sa msye in dir, ou kapab ou napa sa larzan la, i annan dimoun napa sa fasilite pour al tir larzan dan ATM, i bezwen al labank, labank in fini fermen, etcetera, etcetera. So, i en keksoz ki vreman bon, wi. Mervin? Ya, mon krwar toultan mwan ki dernyen koze, so tou sa ki mon'n mazinen, zot in fini dir. So, basically, 3 zour, definitivman, i pa pou ase pour al fer sa prosedir. So, ankor online, vi ki nou ti pe koz teknolozi pli boner, i ti pou en fason en pti pe pli vit, oubyen extend sa letan ki mon konpran i pe al arive la pour sa letan i ganny extend. Be ma retourn lo ou menm alors. Eski ou santi petet letan ou pe get sa bann lamann ki pe ganny donnen, i for, i zis, i normal, ki mannyer ou vwar? Well, mon war i annan serten i pa fer sans. Mon pa pou dir zis oubyen pa pou zis. I annan i pa fer sans pour mwan. En legzanp mon pou pran parey seat belt. Ou ganny ou en tiket akoz ou pa'n met seat belt. Ler ou dir, be ok, akoz ou pou donn mwan en lamann akoz mwan mon'n deside pa met mon seat belt. I dir ou pour your own safety reason. Ok, napa problenm, fair enough. Mon dan en loto, Mon pa'n met mon seat belt, me selman mon'n ganny mwan en tiket 1000 roupi akoz mon pa'n met mon seat belt. E mon pasaze osi, tou ki ek mwan, si zot pa'n mete, zot osi. Savedir si annan kat dimoun, annan 4000 roupi la menm la. Non, non, i annan zis ou avek ou pasaze. Ou pasaze. Savedir si sa pasaze pa'n mete, ou pou ganny ou 2000 roupi la. Wi, ou osi ou pou pran 1000 roupi. Yes, yes. E selman mon pe drive, mon get par devan mwan, mon war mwan i annan en pick-up, ek travayer etranze ladan, deryer dan en pick-up, me selman zot napa seat belt, zot gard pa aret zot. Where is their safety la, their safety concern? It's out of the window. Prezan, menm kote en lot disparite i vini, parey bann omnibus operators, zot ganny arete pour pa met seat belt, me bis SPTC, driver kanmenm i pa met seat belt, i ok. Ou konpran, i annan sa bann disparite. Prezan, eski ou pou al prizon akoz en pti misdemeanor koumsa? I pa tro fer sans dan serten ka. Ler ou regard aksidan ki arive, bokou fwa ou aprann pour dir ou prop frer, ou prop ser, mon ti a kontan al, avan ki mon ti konnen i pe al pran sa loto, fer sir i met son seat belt akoz in perdi son lavi. Lavi i en keksoz ki vreman, vreman, i annan zis enn. E souvandfwa ler in ariv nou en maler ki i fer ou reflesir de fwa, trwa fwa. Si ou koz avek en dokter ki travay dan lasante, ki li ki la, ler i vwar sa bann aksidan i arive, ou pou reste sezi ki mannyer li i pou koz lo la. Me selman lo en kote fees, i vre parfwa i bokou, me eski nou war li bokou ler ou pe mazin lo en lavi? Dezyenmman, lo kote pou al prizon, mon krwar i annan en kantite pour nou fer, pour nou mazinen ki fason ki ou pou pini sa dimoun. I annan bokou bann old people's home ki bezwen kantite led. Nou kapab fer travay, donn zot travay volonter, dan plas pey sa kantite larzan bann dimoun ki pe netway semen, nou kapab regard sa osi. I annan lopital, i annan bann lorganizasyon charitab ki rod en kantite led. So, mon vwar lo sa kote nou annan bokou ki nou kapab fer lo la. Dan plas ki nou pou anvoy en dimoun ki li i pa vreman en kriminel, i vreman responsab, mon pa'n met mon seat belt, me annou gete regarding lau sal, come on, mon pa'n pe, ou vin sarz mwan pour en lau ki sal, e prezan mon pa pe kapab peye akoz mon napa sa mwayen, mon pe sey rode mannyer mon pou al donn larzan mon piti pou al lekol, prezan ou pou anvoy mwan prizon akoz en lau sal, be ki mon pou al aprann laba dan prizon, mon pou vin pli worse. E apre gouvernman pe depans tro bokou pou anvoy mwan prizon, dan plas ki ou ti kapab fer mwan fer en keksoz ki, wi, ou pe pini mwan akoz mon pa pou anvi al penn landrwa ki mon pa sipoze. Selman sa i worse, konmsi, savedir son maksimonm, 2 an prizon, sa i vreman, si ou vreman pa'n peye, ou pa'n peye, etsetera. Msye Babine, eski ou pe war sa bann lamann i zis, pa ase zis, petet? Anyway, annou get en senaryo, ok? Si demen bomaten, tou Seselwa i obzerv tou sa lalwa trafik, eski gouvernman pou happy? Non. Sa bann lalwa pa ganny mete pour proteksyon, napa nanryen pour fer avek proteksyon. Sa i en fason pour gouvernman ganny larzan. Ok? Si nou tou demen bomaten nou obzerv tou sa bann lalwa, gouvernman pou rod en lot fason pour tir sa larzan avek ou. Napa nanryen pour fer avek ou proteksyon. Gouvernman pa enterese si mon met seat belt, pangar mon mor, sepa kwa. Li sa ki pe rode, aret maksimonm dimoun ki pa met seat belt pour li ganny sa larzan dan son kof. En lot legzanp senp. Sa semen ki sorti kot hypermarket, roundabout, ou pe desann anvil, ou pas obor Alliance Française, ok? Mon'n deza ganny arete pour speeding, pey plizyer, mon krwar, 2, 3 mil roupi. Speed limit dan sa landrwa, ki en dual way, by the way, i 40 kilomet a ler. Lekel en Seselwa, lekel en lapolis, lekel en minis ki drive sa semen 40, sey drive 40 kilomet, gete ki pou arive. Tou trafik pou back up par deryer ou. Savedir ki zot fer, purposefully, zot met sa bann speed limit telman ba ki ou pou bezwen kas li. Konpran? Zot set ou up. Ok? Menm atraver Mahé, get sa bann speed limit mannyer i ete. En bon pe zot i unrealistic. Ou pou kas sa lalwa. And that's the whole point. The whole point se ki ou kas lalwa pour ki gouvernman i anmas larzan avek ou. The system is like that, sa i mon lopinyon. Msye Elizabeth, ki mannyer ou pe vwar sa bann lamann? Well, mon krwar gouvernman in bezwen fer monte akoz sa 200 roupi, mon krwar ti en pti pe tro ba, so maybe ti annan tro bokou repeated offence. Parey ankor, i depan ki kategori. I annan bann keksoz ki, parey mon pe dir taler, i pa fer sans. Me i annan bann lalwa ki dimoun i kase, parey ou war en dimoun zis in park en sel kou dan milye semenn, blok trafik, konmsi in kree en trafik. Zis i aret laboutik. Yes, i konmsi bann keksoz koumsa, i frustrating. Nou bezwen pran serten aksyon. So, dan sa ka, wi, mon war li fer sans. Pour annan ou en 1000 roupi pour donn sa dimoun ki pour li pa repet sa lofans, konpran? Dakor. OK, ser telespektater, vwala, nou'n ariv a lafen nou progranm. E parey nou progranm i apele Lopinyon, e sa bann diferan pwennvi ki'n ganny eksprimen, se lopinyon nou bann partisipan, e pa forseman lopinyon bann SBC. Vwala, avan nou terminen, mon le remersye bann partisipan. Mersi Msye Mervyn Paul pour vini. Mersi Louisiane Jacques pour vini. Fer lontan nou pa'n war en madanm. Donk, mersi. E mersi Msye Mervyn Elizabeth pour vini. Mwan, mon profite parey labitid avan mon terminen pour ankouraz tou dimoun ki ti a voudre vin partisipe pour pran kontak avek nou lekip SBC. E sirtou bann madanm, fer parey Louisiane, vini, vin donn zot bann pwennvi, vin partisip zot osi dan sa dyalog. Vwala, ser telespektater, mon dir zot bonswar, mon donn zot randevou dan ankor de semenn e bonn kontinyasyon lo SBC.